Кросс наций хазых ӱлӱкӱні чыл сай иң кӧп саннығ Ағбандағы тынағ паркында пайрамналча. Чайғы тынағ кӱннері соонаң пеер постың кӱзін сынабызарға кічіглер дее, улуғлар даа кил парчалар. Аның ӱчӱн чӱгӱрерге хынчатханнарның саны муңарлап кізее читче. Республика кінінің устағ-пастаа тізең, чонны интернет пастыра азынадох пічікке кирерге кӱстенче. Иди пӱӱл ӱлӱкӱнде аралазарға азынадох 1000 азыра кізі пазын салған. Оларның аразында аалдағы даа чуртағҷылар парлар. Кӧзідімге, тахтобиннер пу чӧрімде аралазарға Таштып аймаанаң ӱнетін кил парғаннар. Не, піс уже тӧрт раз участвовать полчабыс забег. 4 километра чӱгӱргебіс. Пасха ол хоккей тренироваться полча. Хоккей клуб. Да. Хоккей с мячом. Амды чонның кӧңніне килістіре тимнелген программада 3-9 частығ палаларға 1 километрге, 10 частығдаң улуғларға теере 4 километрге паза 6 километрге чӱгӱрерге чарадылча. Кросс наций ол ӧӧнінде хазых ӱлӱкӱні ле полчатханда, мында полған на кізі позына алынҷа пӧгіннер турғысча. Спортсменнер рекордтар турғысчалар, пасхалары хылыхтарын сыныхтапчалар, хайзылары кӧңнілеріне кӧдіріп алар ӱчӱн чон аразына сыхча. Че ӱлӱкӱнге килгеннернің прайзы даа аннаң ибзер ачых-чарых кӧңніліг айланчалар.